Solo una mujer sabe lo que es pasarse la vida entera luchando con su propio cabello. Comprarse una blusa que no combina con nada, pero que por el precio estaba irresistible. Cortarse el cabello, quedar con cara de perrito mojado y todavía tener que soportar a los otros diciendo: "Pero, ¿por qué te hiciste eso?". Saber de memoria quién se casó, quién se separó, quién cumple años y quién dejó la carrera. Solo una mujer sabe lo que es tener una cartera que más se parece al neceser de la abuela del agente 007, de tantas cosas acumuladas e increíbles que existen dentro de ella. Hablar de intimidades que los hombres ni siquiera se imaginan. Ser tratada como una idiota por los mecánicos en un taller. Fingir naturalidad durante un examen ginecológico. Llorar a moco tendido cuando el padre del Rey León muere, dejando al cachorrito huérfano. Solo una mujer sabe lo que es el poder de unos jeans o de un body de lycra para sostener la estructura del cuerpo. Tener crisis conyugales, crisis existenciales, crisis de identidad y crisis de nervios. Ser madre soltera, madre casada, madre separada y madre del marido. Ver un partido de fútbol solo para hacerle compañía al novio. Lavar el panty en la ducha y después colgarlo en un toallero o en la canilla para horror del sexo opuesto. Comerse una caja entera de bombones porque se peleó con el novio. Pasarla mal y todavía quedar destruida porque se salió de la dieta. Solo una mujer sabe lo que es escuchar permanentemente que mujer al volante es peligro constante. Depilarse las piernas cada 15 días con cera. Que se le corra una media justo a la entrada de una fiesta. Sentirse lista para conquistar al mundo cuando se está usando un lápiz labial nuevo. Solo una mujer sabe lo que es sentirse realmente infeliz porque no se tiene una ropa linda para salir, aunque tenga el placar repleto. Llorar en el baño mirándose al espejo para ver cuál es el mejor ángulo. Sentir que el mundo se acaba y después descubrir que no era más que el síndrome premenstrual. Atención, muchachos, tomar nota, Colocarse una faja apretada para disimular la panza. No entrar a la ducha por sí. El justo llama. Solo una mujer sabe lo que es bailar, cantar y caminar por el séptimo cielo solo porque él llamó o mandó un mensajito. Pelearse solo para hacer después las paces. Decir no para que él insista bastante y después decir sí. Quedarse esperando al marido en la cama cuando él está leyendo su suplemento deportivo. Solo una mujer sabe lo que es sonreír gentilmente ante un cliente mientras un cólico le aprieta la panza como una bazuca. El milagroso poder curativo de un beso, un gesto o una palabra dulce. Ser santa, filósofa, maestra, médica, psicóloga, redentora, administradora, cocinera, encargada de mantenimiento, organizadora, árbitro y encima pulpo, antes de empezar a pensar en ella misma. Llorar extasiada de felicidad y reír colmada de furia. En fin, solo una mujer sabe lo que es ser mujer.